Nyɛmimɛi nɛɛ, miye amɛfɔmɔ gbi yɛ nyɔɔŋ nɛɛ nɔ. Hewɔ yɛ Ga-Dangme kpee lɛ mli lɛ, aye amɛgbii lɛ aha amɛ. Ga lala ŋɔɔ oo. Ga lala ŋɔɔ. Ni eba ni ena wɔ, abote afi gbijurɔ. Yeli lɛ mli diɛŋtsɛ kɛ lala. Auntie Edi kɛɛ amɛ adopt lɛ, wɔbɛ afata amɛ. Auntie Ajele naa, Teshie Akɔbli. Naa Ajele. Auntie Edi, Teshie Edi. Ni afata amɛ akɛ lɛ July mɔ ni. Shi amɛbe ho wɔ eshɛ August bianɛ. Yehowa efee eko eha amɛ. Ni amɛfɔmɔ gbi hu lɛ, jɛi ji be ko lɛ, afi ni ayeɔ yɛ Ga fɛɛ, nakai nyɔɔŋ mli titri ni ayeɔ nakai fɔmɔ gbi lɛ. Hewɔ, nyɛhaa wɔsɔlea wɔhaa amɛ. Tsɛ Naa Nyɔŋmɔ, asafo Yehowa ji obɛi. Gbɛkɛ naashi nɛɛ hu wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔ Nuŋtsɔ, wɔmiida bo shi yɛ wɔnyɛmimɛi kɛ wɔpapamɛi nɛɛ hu awalashihilɛ hewɔ. Yehowa, oduromɔ ji nɔ ni efa eha amɛ. Omusu shɔlɛ kɛ omɔbɔnalɛ ji nɔ ni ekwɛ amɛnɔ. Ni oye obua amɛ. Obua amɛnɔ aahu kɛbashi nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ. Yehowa, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni wɔbiɔ pɛ ji akɛ shi gbɔmɔ ni okpla amɛ, ni oba amɛyi kɛbashi nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli, ni amɛdamɔ shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ohiɛ, Yehowa, wɔmiitsɔɔ bo, wɔkɛɛ bo akɛ shi oyiwaladɔŋŋ. Wɔfaikpamɔ pɛ ji akɛ shi Yehowa, oya nɔ ni ojɔɔ amɛ. Ni obu amɛhe. Ni okwɛ amɛnɔ. Amɛ kɛ amɛweku fɛɛ kɛ bii kɛ hɔi kɛ nabii fɛɛ kɛ shishui fɛɛ, Yehowa, wɔkɛɛ bu amɛ fɛɛ amɛhe kɛjɛ efɔŋ fɛɛ fɔŋ mli. Ejaakɛ onɔ ji ŋwɛi maŋtsɛ lɛ. Yehowa, wɔkɛɛ yoo obu amɛ daa. Bɔ ni amɛdamɔ shi nɛɛ, wɔsɛɛ afi hu, Yehowa, ni amɛdamɔ shi nakai nɔŋŋ. Ni amɛjie oyi ko fe bɔ ni amɛjie oyi afi nɛɛ. Ejaakɛ shi onifeemɔ fɛɛ kɛ yɛ fɛo. Yehowa, wɔkɛɛ yoo obu amɛ daa. Nɔ fɛɛ nɔ ni ka amɛtsui nɔ hu lɛ, wɔbiɔ koni ofee oha amɛ. Ni Nuŋtsɔ, ni wɔsɛɛ aba, wɔnaa aba kpe shi eko, wɔkɛ jɔɔmɔ kɛ anunyam aha. Amɛshikamɔ kɛ amɛshikpee yɛ odɛŋ. Amɛma kɛ amɛtsɛsɛɛ hu fɛɛ yɛ odɛŋ. Jɔɔmɔ nɔ ni oha ni amɛshwere. Enɛ ji nɔ ni wɔbiɔ. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo Nazarenyo lɛ gbɛi amli. Kɛɛmɔ amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday, Daddy. Nyɛbua, nyɛba. Happy birthday. Atsɔɔ amɛsaa amɛhe. Wɔkɛ abaa pop champagne. Efee champagne nɛɛ ni wɔtsɛ ewo kɛba. Wɔ ŋmɛnɛ lɛ ajɛ gbɛ aba. Wɔmami Auntie Agi ba. Ajɛ gbɛ aba. Wɔmami bɛ na aba jwa ona. Esaamɔ jeee nɔ ko bibioo. Nyɛba kɛ ofainɛ wɔyɛ jogbaŋŋ. Nyɛ welcome. Ofainɛ wɔnɛ. Ga-Dangme bii lɛ nɛ, amɛmiitsere nɔ ko. Atsere nɔ ko. Ei, champagne nɛɛ, shi bo ama ye kɔkɔ nsa fioo. Eyɛ fɛo, ona. bɛ family, wɔ fɛɛ wɔjɛ wɔwe, wɔmaji anɔ, yɛ Ga kɛ Dangme kɛ Shwilao gbɛ wɔbajwa. Bɛ family saji lɛ wa. Wɔkɛbakpe lɛ, afeɔ weku. Wɔ enɛ, blɔfomɛi anɔ akɛbaakpala gbɛ nɔ shi. Wɔshia teŋ hu nɔ kɔmi kɛ krokomɛi lɛ amɛhɔlɔ biɛ nɛɛ. Kɛ banku lɛ kɛ krokomɛi. Wɔ bɛ henaabuamɔ kɛ no ji akɛ susumɔi srɔtoi nɛkɛ lɛ ehia ona sɛɛ. Atsuɔ shika akɛ kpeembii kɛ ona obaana euros ni jwere jɛmɛ ni amɛkpee wolo hu agbo yɔɔ jɛmɛ ni be fɛɛ be ni akɛsusuɔ kpee lɛ nɔyaa he. Ona ni kɛ nɔ ko ba kpeebii anɔ hu nɛkɛ ni akɛwaa amɛ. Agbɛnɛ hu lɛ kɛji nibii ni yaa nɔ yɛ Ga ni kɛ akwɛ kɛ abafee lɛ, ebaawa kutsei komɛi yɛ Ga. Nyɛmimɛi ni amɛfee, amɛwawa yɛ gbɛi srɔtoi anɔ. Amɛkpeɔ daa shikome yɛ nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ mli. Kɛ okwɛ wɔnyɛmi nuu nɛɛ epee nɔ. Ona. Aha, kɛ okwɛ kɛ nuu lɛ fɔ shi aha lɛ sɛɛdamɔ bɔ ni sa. Ewa amɛ commitment level akɛ kpee mlibii lɛ, eyɛ srɔto. Oo, abɔ champagne nɛɛ pɔpɔ, wɔtsa nɔ sɛɛ mli wɔbaakwɛ kpee lɛ bɔ ni ema shi jogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ ha. Kwɛ. Chale, Ga-Dangme bii miitsere nɔ ko. Ao, Auntie Agi bawo lala nɔ ee, Auntie Agi. Sempe Auntie Agi. Sempe Auntie Agi. Nii Adote Otintor. Yaya ni ba ni na wɔ. Aŋɔɔ maŋfoi. Ni ba ni na wɔ. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni ba ni na wɔ. Afi aya ni ba ni na wɔ. Alɔnte diŋ ko, alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni ba ni na wɔ. Ofainɛ, te obirthday lɛ yaa nɔ tɛŋŋ, ogbɛi? Tsɛ mi Paa Nii. Uncle Nii nɛ. Uncle Nii. Yoo. Yoo. Miida Nyɔŋmɔ shi akɛ ekɛ afi kome ebafata eyafi. Okay. Ni Nyɔŋmɔ faa akɛ, kɛjɛ be nɛɛ kɛya nɛɛ, ewa mi. Ewa bo. Eha mi hewalɛ. Hewalɛ. Misumɔɔ ni mafee, manyɛ mafee. Amen. Eha mi hewalɛ. Ejɔɔ mi kɛ mishia bii fɛɛ. Amen. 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 Ofainɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Amen. Wɔyɔɔ. Wɔ blema Tɛsa ji Yehowa. Tɛsa ji Yehowa. Jeŋbii fɛɛ ale akɛ bo hewalɛ abamɔ. Anɔ Osu mɛi, agbɛnɛ Osu mɛi pue. Ani jeŋbii fɛɛ ale akɛ. Auntie Naa Shɔmɛ ba, wɔ anɔ Osu mɛi. Naa wɔyɔɔ. Afli, ala, ala, galala. Miashɛ. Atsɔ champagne nɛɛ lolo. Kwɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo. Aba. Nyɛhaa wɔ fɛɛ naa, wɔ toast ni wɔ cheer. Kɛ efɔ efɛo. Ale akɛ bo hewalɛ. Abaagbele champagne lɛ ekome naa. Uncle, happy birthday. Ofainɛ ogbɛi? Stephen Wɔkɛi Quaye. Quaye, yɛ Ga ŋmɛgbɛ? Asere. Asere, wɔna Asere bii yɛ. Yoo, wɔna Asere bii yɛ. Klɔnaa We bii yɛ nɛ. Yoo, ntsɛ bɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nɔ ko kɔŋ tsui nɔ ni obaawie. Lala, lala. Oh. Kɛ amɛbaala kɛwo mli. Yoo, bɛ kɛ be lɛ shɛ bɛ wɔbote mli. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɛminuu bɛ happy birthday. Happy birthday. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo hu. Good. Ofainɛ ogbɛi? Kenneth. Kenneth, o Ga gbɛi? Nii Afra. Nii Afra, good. Wɔnyɛmimɛi sɔŋŋ nɛ. Ni mashiɛ osane lɛ, ni mana nyɔmɔwoo kpakpa. Kwɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo. Yoo, bɛ amɛkɛɛ amɛkpa wala amɛha wɔ fɛɛ, kɛ amɛ fɛɛ, fɛɛ. Wɔ, onu okɔ glacia, shi glacia, okɛɛ akɛ wala ee, wala ee. Wala sɛɛ, wala sɛɛ. Wala kɛ kaplɛ. Yoo, Baa Ablade, biɛ mikɛ nyɛ waa. Agbɛnɛ wɔbaaye ni wɔnu fioo, wɔmiibi jɔɔmɔ wɔha nyɛmimɛi fɛɛ. Ni kpee naa ka he ni eya nɔ ni eshwere po fe bɔ ni eshwere kɛshɛ he ni eshɛ nɛɛ. Wɔbo nɔ ni wɔtsɛ Blɔfo sa baawie toi bɛ agbɛnɛ wɔmu naa. Yoo, wɔyɛ good news kpakpa, aloo good news, aloo sane kpakpa ko ni yɛ biɛ. Amen. Kɛ okwɛ ŋmɛnɛ bɔ ni wɔ attendance lɛ yɔɔ, obaana akɛ shi edɔŋ ba yɛ shikpɔŋ waa biɛ. Ni kɛha biɛ nɛɛ tamɔ wɔ lɛ, wɔnyɛmi nuu kɛ wɔ bra nukpa, Sam Carter, ekɛɛ ŋmɛnɛ ebaawo lumɔ eha wɔ. Wɔ, ewo momo, tee shi nɔ tsɔ do. Oh. Akɛ nyɛmi eko bi. Ewo nyɔmɔ momo. Aya da lɛ shi. Ona bɔ ni nyɛmimɛi shi lɛ yɔɔ. Amen. Amen. Ona bɔ ni nyɛmimɛi ashihilɛ yɔɔ. Biɛ nɛɛ amɛbaha yɛ Gamɛi pure be fɛɛ. Nakai nyɛnu ekome lɛ, ekwɛ efɔŋ nɔ akɛ shi ebaa pay. Biɛ nɛɛ amɛbaha yɛ. Wɔnyɛmi nuu nɛ. Shi mɔ pii hu eba. Hewɔ akɛ eba ni ebajie eyiŋ shikpɔŋ. Oblayoo. Akɛ wɔtsɛ blɔfo samfee, wow. Osu mɛi baagbe gbɔmɔ. Miss Ghana. Well, eba surprise me just like that. That was Thursday night. Yeah, no, telephone etswa, ekɛɛ, mɔ ko miijɛ Ghana kɛmiiba, shi ebaamaje mɔ nɔ ko ni eba. Well, mi expect mɔ ko ni abaamaje mi nɔ ko, akɛ nɔ ko abaha mi. Miyɛ nitsumɔ nɔ ni mɔ sɛɛ etswa mi eko akɛ mɔ kɛɛ eba, shi eba ni kɛ miyɛ nitsumɔ hewɔ. Bɛ 7 miyɛ mishɛ shia. Ni ekɛɛ yoo mɔ baaba. Hewɔ Thursday 7 ni mibashɛ shia, miikwɛ, miibo he toi. Be ni miyahe lɛ shi, telephone egbɛ, miyawo nɔ ŋwɛi. Nuu ni tswa mi, ekɛɛ mi, is a man. Yeah, you have something here outside, come and take. Ni maye agbo naa. Ni mashɛ gate lɛ naa, ah. Ni asumɔ mɔ shi pii, ni miitao, naa. Ah. Shi all of a sudden, be ni miyana, naa lɛ efa kpo yɛ tsɔne lɛ. Surprise lɛ, surprise. Naa lɛ, hewɔ ni mina lɛ, actually, nɛkɛ. Ekɛ da, ni lɛ hu ni eje kpo nɔ, ekɛ video, etelephone ekɛbasha. Hewɔ ni ebɛ surprise mi, hewɔ ekɛɛ mi lɛ mitsɛ book hotel yɛ Amsterdam Spot. Obɛ ŋmɛnɛ ni mikɛɛ obɛ esa ni mikɛ lɛ aba kpee, ni mikɛ lɛ aba ŋa kpee. Shi nyɛmɔ apɛ da wɔtee Purmerend. Jɛmɛ wɔjɛ wɔba, sister yɛ jɛmɛ. Wɔ jɛmɛ wɔjɛ wɔba ni mikɛɛ no. Esa ni mikɛ lɛ ashɛ biɛ ni wɔ last month nyɛ mama. Atsɛɔ lɛ Monique. Monica. Okay. Monique. Ani lɛ jɛ. Monique Mawulawe. Mawulawe. Mawulawe la. Awele. Awele. Mɛni po yɔɔ fɛo nɛkɛ? Mɛni po yɔɔ fɛo nɛkɛ? Kpee nɛɛ lɛ misumɔɔ kpee lɛ tsɔ. Ga-Dangme kɛ agbɛnɛ nyɛmimɛi Ewe aloo Ayigbe. Hewɔ ona tsakpaa, kɛjɛ blema tsakpaa tɔɔ, blema tɔɔ tsakpaa. Blema tɔɔ tsakpaa yɛ Ga kɛ amɛnyɛmimɛi Ayigbe maŋ ateŋ. Amen. Gamɛi miitsere nɔ ko. Blɔfo hewɔ nɛkɛ lalai kɛ shwɛmɔ nɛɛ fɛɛ, wɔtsɛ fɛɛ. Oh. Gamɛi feɔ ni efeɔ fɛo, ashwɛ fɛɛ shi baakwɛ jara mli. Hewɔ baabladi, biɛ ji he ni wɔkɛ wɔŋmɛnɛ kpee lɛ wa. Akɛ kwɛ bɔ ni ehi, kwɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo. protest ko yɛ biɛ. Hey. The birthday is not complete. Lances Alewa! Lances Alewa! Wɔtsɛ po kɔ wa gbɛ kɔ. Ekɛɛ esa ni ala Dutch bii lɛ hu abirthday, dani birthday afee complete. Agbo aye oo. Biɛ ashɔ yɛ, biɛ ashɔ yɛ. Jeee yɛ Gbohiiatsɛ. Dani mabi lɛ, makpa nyɛ fai. Kɛ wɔnyɛ akɛ, wɔnyɛmi yoo lɛ birthday. Kɛha mɛi ni ba. Yoo, kwɛ bɔ ni. Okay. Yoo, okay, nɔ fɛɛ nɔ ewa biɛ dɛŋ. Kai bo. Ebi ntini nɛ. Akɛ wɔsɛɛ nyɔɔŋ nɔ, wɔba biɛ, shi wɔnyɛmi yoo ni ji Florence Nortey ni eye 50th birthday lɛ, eka wɔ kpee gbi lɛ. Ni wɔbaasumɔ ni wɔya ni wɔyakwɛ nyɛsɛɛ nɔ. Ɛhɛɛ, wɔba biɛ, wɔbaaya amɛsɔlemɔ, jɛmɛ ji he ni ebaaye afi 50, koni wɔyakwɛ nyɛsɛɛ. Ewɔ September biɛ, amɛkɛ amɛ party baa. Fɛɛ wɔya wɔye jɛmɛ. Wɔnyɛmi yoo ni yɔɔ efamɔ gbi next month. Nyɛmi yoo Florence, kɛ ona lɛ. Baakɛɛ eye 30 years. Ona akɛ shi ehiɛ gbɔmɔtso jogbaŋŋ, 50 years. Oblayoo naa. Wɔ, no ji kaimɔ ni yɔɔ, wɔnyɛ fai lɛ ni nyɛyɔɔ sɛɛ. Yoo. Bɛ, kɛ nɔ ko bɛ dɔŋŋ. Kɛ nɔ ko bɛ dɔŋŋ ni wɔbaabutu lɛ, miibi akɛ, mɔ ko yɛ nɔ ko lo, kɛ nɔ ko bɛ, wɔfã ni okɛ, enɛ, aba. Fɛɛ akɛ, wɔnyɛmi yoo lɛ, ehiɛ dɔ etsu lɛ ya, lɛ hu egbe birthday lɛ, wɔnyɛko wɔkɛ lɛ awie, ni ona lɛ jogbaŋŋ, shi Nyɔŋmɔ hu ajɔɔ lɛ.